وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم صدق الله العظيم فاعلم أنه
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد بعدد كل داء ودواء وبارك وسلم عليه وعليهم كثيرا كثيرا. صل وسلم يا رب على حبيبك محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آل كل وصحب كل أجمعين. آمين والحمد لله رب العالمين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واهدنا ووفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة من أرسلته رحمة للعالمين. واعف عنا يا كريم واعف عنا يا رحيم واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين ya Rabbel Alemin. Senin rızan için eda etmiş olduğumuz sabah namazımızı, tilavet olunan Fetih Suresini ve diğer Sure-i Kur'aniyeyi, zikr-ü tesbihatımızı, okunan hatm-ı şerifleri
Yasinleri, Sure-i Mülkleri, çekilen kelime-i tevhid hatimlerini ve gönlümüzden geçirdiğimiz hayır hasenatımızı, salih amellerimizi kabul ve makbul buyurduğun dualar arasına dahil eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek seher vaktinde, şu mübarek mekanda ellerimizi açtık, gönüllerimizi açtık. Ya Rabbi, bizleri affeyle, bizlere rahmet eyle, bizlere mağfiret eyle. Kafirler topluluğuna karşı sen bizlere imdad eyle. Dünyanın dört bir tarafında sıkıntı çeken bütün mazlum kullarına imdad eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, senin rızan için okunanlardan, yapılan dualardan ve salih amellerden, iyiliklerden razı ol ya Rabbi. Bunlardan hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat, hulasa-i mevcudat, başlarımızın tacı, gönüllerimizin ilacı, Resulü Sevveleyn, İmam-ül Harameyn, Ceddül Haseneyn, Ebel Kasım Muhammeden Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek ruhu şerifine hediye eyledik. İkram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Ayasofya-i Kebir Camii'nden selamlarımızı ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, yine okunanlardan hasıl olan sevabı bütün peygamberan-ı izam ve Resul-i Kiram aleyhissalatu vesselam Efendimizin her birerlerinin ruhuna hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Hanedan ehl-i beyt-i Resulillah, ezvali tahirat, ashab-ı güzin, ensar muhacirin, tabi'in tebe-i tabi'in, eyyime-i müştehidin, muhaddisin, müfessirin, ulemâ-i âmilin, sulahâ-i sâlihin, meşâyih-i kiram ve cemî'i hamele-i Kur'an'ın da ruhlarına hediye eyledik. Üzerimizde emekleri bulunan büyüklerimizin, hocalarımızın, ebeveynlerimizin, sevenlerimizin, Ya Rabbel Alemin, cümle gelmiş ve geçmişlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Mihmandar Resulillah, Halid İbni Zeyd, Eba Eyyub el-Ensari Hazretlerinin mübarek ruhuna hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Şehrimizde metfun bulunan bütün sahabe-i güzin efendilerimizin, hasreten hemen yanı başımızda bulunan yine şehitlerimizden, sahabe-i kiram efendilerimizden Abdurrahman eş-Şami Hazretlerinin mübarek ruhuna hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. İstanbul'umuzun fatihi ve kendisine hizmetiyle müftehir bulunduğumuz Fatih Sultan Muhammed Han aleyhirrahmetu vel gufran Hazretlerinin Salatini Megazinin Ni'mel Ceyşin ve Fetih şehitlerinin ruhlarına hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Bu mübarek caminin haziresinde yatmakta olan bütün zevat-ı kiramın, Salatini Osmani'nin, civarımızda bulunan Sultanahmet Han Hazretlerinin ve Evliya-i Kiram'ın da ruhlarına hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Bu caminin İslam'a ve Müslümanların hizmetine verilmesiyle birlikte caminin imarından, tamirinden, ihyasına ve yeniden ibadete açılmasına kadar sahi gayret gösterenlerin cümlesinin gelmiş ve geçmişlerinin ruhlarına hediye ediyoruz, ikram eyle ya Rabbi. Ver hayat olanlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Kıyamete kadar bu mescitte ezan okunmasını, Kur'an okunmasını, sohbetler yapılmasını, zikr-ü tesbihat yapılmasını, müminlerin birlikte saf tutmalarını, birlikte secdeye gitmelerini nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu cami
Berhayat olanlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle ya Rabbi. Buraya dünyanın dört bir tarafından, ülkemizin dört bir bucağından gelip burayı ziyaret edip, namaz kılıp, dua edip, şu anda ellerini açan bütün mümin ve mümine kardeşlerimizin ahirete göçmüş başta anne, baba ve hocaları olmak üzere âbâ-u ecdâd, ummuhâtu ceddâd, akrabâ-i taallukât, usul ve furularından kim varsa onların da ruhlarına hediye eyledik, ikram eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, şehitlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. İlk şehitten en son şehidimize kadar gelmiş geçmiş bütün şühedamızın ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle ya Rabbi. Gazilerimizden vefat edenlere de rahmet eyle. Onların da ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle. Hayatta olanlara sağlık, sıhhat, afiyet ihsan eyle. Ya Rabbel Alemin, din ve devlet adamlarımızdan ahirete göçmüşlerimizin ruhlarına hediye ediyoruz. İkram eyle. Ya Rabbi, bu vesileyle son anımız geldiğinde göğsümüzde iman, dilimizde Kur'an, senin çok sevdiğin salih kullarına ile meşgulken kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh diyerek ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Rabbel Rahimin, evlatlarımızı salih ve salihalardan eyle. Yarın itibariyle yaklaşık 12 milyon gencimiz tekrar eğitim hayatlarına başlayacaklar. Kendilerine muvaffakiyetler nasip eyle ya Rabbi. Sağlıkla, sıhhatle, afiyetle eğitim hayatlarını devam ettirmeleri nasip eyle. Evlatlarımızı, öğrencilerimizi her türlü kötü akımdan, cereyandan muhafaza eyle. Ehl-i sünnet ve cemaat çizgisinde bir hayat sürmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Rabbel Rahimin. Evlatlarımızı, neslimizi, zürriyetimizi namaz kılanlardan eyle. Ehli Kur'an olanlardan eyle. Kur'an'ın ahlakıyla, Kur'an'ın ahkamıyla bir ömür sürmeyi cümlemize nasip eyle. Evlatlarımızdan, nesillerimizden, zürriyetlerimizden vatan düşmanı, bayrak düşmanı, ezan düşmanı, Allah düşmanı çıkartma ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı bizlere göz aydınlığı eyle. Ya Rabbel Alemin, evlatlarımızı takvalara önder olanlardan eyle. Ya Rabbel Alemin, takvalı bir hayat yaşamayı, takvalı bir ömür sürmeyi, bu şekilde ruhumuzu teslim etmeyi cümlemize nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, cümlemizi görünür görünmez kazalardan, güç yetmez, takat getirilmez belalardan, musibetlerden muhafaza eyle. Seyr-ü sefer halinde olan kardeşlerimizin sağlıkla, sıhhatle, salimen, galimen evlerine, yuvalarına dönmelerini nasip eyle ya Rabbi. Emniyet güçlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Askerimizi, polisimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Özellikle sınır boylarında, hatta sınır ötesinde operasyonda olan askerlerimize, Mehmetçiklerimize, polislerimize sen yardım eyle. Onları muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Rabbel Rahimin. Düşmanlarımızı rezil eyle ya Rabbi. Düşmanlarımızı zelil eyle ya Rabbi. Müminleri o layık oldukları güzel günlere ulaştır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bizler huzur içerisinde ibadet yapıyoruz, dualarımızı yapıyoruz. Bu huzura, bu afiyete muhtaç olan kardeşlerimiz var. Ya Rabbel Alemin, hasaten Suriye'ye, Irak'a, Myanmar'a, Arakan'a, Doğu Türkistan'a, Ya Rabbel Alemin, Yemen'e,
به